Cześć, dzisiaj kolejna taki krótka informacja. Kto ma fidget spinnera, byle jakiego koloru, jaki kształt, piszcie w komentarzach kto ma. Może kiedyś zrobimy konkurs i wyślę jakiegoś spinnera takiego do kogoś. Odcinek będzie jutro, bo dzisiaj mnie nie było, byłem na zawodach piłki nożnej. Tak, jutro nagram z Unturnet i z Team Forest 2 w jednym, tylko że będzie podzielony Unturnet na kilka tam minut, na pół godziny, później po godzinie 2 nagram kolejny odcinek na podwórku, a z Team Forest nagram w czwartek. To mnie tu kurwa? Dobra, to ja się z wami żegnam i piszcie w komentarzach, czy macie fidget spinnera. Pa, pa!